Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. ARSA edde ARSOr babote ekkán hóbor. Yar baade Mog bagi ókkole Bangladecíta manúic ókkolore cót cót dóriyore kessúre gaiyeb gorí félaiyé ar kessúre eri diyé de endilla kessú hóbor. Yar baade endilla ARSOr uggúa lidar mori giyé hoóde Bangladecór mazé íbar babote kessú hóbor asé. Yar baade Bangladec ade Bormar bodhar elaka Tomburu hoódde, Tomburuttu dinot duijja Mog bagi ókkole endilla mal saman ókkol smuggle gorédde, inor babote yó kessú hóbor. Aró oinno oinno kessú hóbor asé bái inol. Aijja tarík óilde 13 tarík Novembor 2025, aijja din óilde bicbar. Te foila cúruttu ziyán niki hóbor asé, yián óilde, ziín niki Mog bagi namor Mog terrorist ókkol asé de asé, ítara Arkanor mazé beca beci Rohingya koumore zulum goijjé. Rohingya koumore zulum gorí baade aijja foijjonto zulum gorér, ar ítara ziín niki zulum goijjé de asé, inore zedún niki sabut wagaira asé de asé, inore mithaibolla buliyore kucíc gorér. Ar sáñte sáñte duniyar muúntu misá gobá dibolla buliyore dhoilla bodhoilla affúi ókkol, Rohingya ókkolor bútottu Molor affúi baade Bangalor affúi dhoilla bodhoilla tuli diyé. Toi ítarar ota kessú statement neela báiye Mogor media ókkolor mazé iín aijja yar age lekkíl de dahá giyé, aijja lekkíl de dahá zar. Yáni Rohingya koumor bútore zibá niki ARSA edde ARSO hoódde asé, ítarare hoóde añára hoóde condemn gorí, añára ítarare reject gorí, ítarare añára no mani. Kiyólla hoódde hoilé ítara hoóde ARSA hoódde zibá asé de asé, ítara endilla beca beci hóraf ham ókkol gorér, mani crime ókkol gorér, zetará endilla awam public ókkolore dhoilla bodhoilla hótara foóñsar. Yar baade endilla añárare hoóde endilla Mog bagi ókkole sip diyore gorá badde no. Hoóde añárar nize baze hoóde añárar organizationor torfóttu añárar nizor kúci hoóde iín añára duniyare zanabolla saidde. Buijjó né? ARSA hoóde zibá asé de asé íba hóraf group dhoilla bodhoilla. Buijjó né? Yar baade endilla ítarar zoriya hoóde Rohingya edde Mog koumor dormiyanor mazé dhoilla bodhoilla hoóde mosola ókkol foida ór. Buijjó né? Yar baade hoóde étalla buliyore añára hoóde ítara honíkkare no sai. Ar ítarar zoriya dhoilla bodhoilla mani muckilotor samana gora forer hoiyore ítara hoór. Yar baade hoóde añára hoóde endilla hoóde báfidde hoóde ítara hoóde Rohingya koumolla ham gorédde no, ítara hoóde business gorédde. Buijjó né? Iín hone hoódde Rohingya koumor bútore hudún zalem ókkolore tuli diyé de, Mog bagir crime ore giya gorí cubaibolla buli ítarar torfóttu. Ehón Rohingya koume hoódde añára Rohingya koume ARSA re be sai de Arkanor mazé na Mog bagire sai, na Rohingya Mog ókkol ziín niki Mog bagi ókkole tuli diyé de asé, Mog bagi zulum goijjé de inore lukaibolla buliyore inore añára no sai. Mog bagi ókkole Rohingya koumore zulum gorí baade zendilla niki ítara Rohingya koumor gunagar, Rohingya koumor muúntu ítara Rohingya koumor ducmon. Endilla zetará niki Mog bagi loi miliyore moloi mosúitta hoó, ítara dhoilla aró hoto kutta kuñir ókkol hudún miliyore ziín niki gorédde asé, ítara yó endilla añára Rohingya koumolla buliyore ducmon. Étalla buli añára tarare yó no sai. Buzí faijjó né? ARSA hoódde ítara nizor fuzzí aindóre kurbani diyore, nizor janmal kurbani diyore, endilla gorí Rohingya koumolla buliyore mehénnot kucíc gorédde. ARSA ye hono business gorédde no, bolke Mog bagiye gorédde business. Endilla fura Asian decór mazé endilla nica dabair ki gorédde ya, business gorédde, ziínor zoriya niki Bangladec tobá ói zargói, Malaysia tobá ói zargói, aró India oinno oinno decór mazé ítarar nica dabai ókkol. Buijjó né? Te ARSA hoóde ítara sirif sese ducmon loiyore mukabela gorédde, ítara hono halotor mazé awam public ókkolore nuksan foóñsadde no hoiyore decítta maincé hoódde dahá zar. Yar baade aró endilla mani ki no hoó, Rohingya koume hoódde, añára mani yad rakíyum, ziín niki añára Rohingya koumore zulum goijjé de ducmon ókkol asé, ítarar sáñt diyore ehón Mog bagire tale tale fal diyore Rohingya koumore ódode zulum gorér, ar Rohingya koumore zulum goijjé de inore Rohingyaye goijjé de hoiyore Rohingya tuli dibolla kucíc gorédde asé hoiyore Rohingya koume hoór. Yar baade ar dhíkattu Mog bagi namor Mog terrorist ókkol ziín niki asé de asé, ítara Arkanor mazé ziín niki Arkanore control goijjé hoiyore ítara nam gorédde hoileyó, odhíkattu saádde hoilé Bormar hókumotor torfóttu endilla oinno oinno Bormar ziín niki preni ókkol asé de asé ínottu ze hono kisímor zorurot sai saman ókkol, háiddo ókkol dhoilla bodhoilla endilla Arkanor mazé goilto no der. Ar dhíkattu Bangladecór hókumotor torfóttu no BGB re border guard ore beci beci tight fit goríyore doriyattu adde endilla zominottú tight fit goijjé. Étolla buli Mog bagi namor Mog terrorist ókkole ki cúru goijjé hoódde hoilé Bangladecór hókumotor dhoilla bodhoilla endilla fitna ókkol cúru goijjé, mani misá juthá ilzam ókkol lagai diyé. Ek dhákottu hoódde ARSA re support gorér, ARSA re support gorér, ar dhíkattu hoódde Mog bagire hátiyar gorér, mani hátiyar, mani hamla gorér. Ar dhíkattu endilla Mog bagi ókkole ziín niki Bangladeci gorib gonda ókkol asé de asé, onora dekór. Ítarare dóri dóri din bodin fottí din dhoilla bodhoilla zai zulum gorédde dahá zar. Endilla mesalor toror hoito saádde hoilé Onora ziín niki eçé fotór mazé dekódde asé, endila hóbor ókkolor mazé leikké de motafe endila goto haliya Novembor macór 12 tarikor din Mog bagi dangor Mog Raiders ókkolor torfóttu endila 13 hañsé hañsé Bangladecór gorib gonda Bangali ókkolore dóri felaiyé, zetará niki endila nabdoijjar mazé mas saádde endila. Buijjó né? Foila cúruttu ziyán niki ítara dóijje hoódde asé zaillar bot, yíanor mazé endila só zon hañsé hañsé Bangladeci ókkol accíl. Ítara mas saádde endila ziyán niki kótingó hoiyóre ziyán niki fara asé hoódde asé Racídongor yíanor Atarahor fanir dháke. Yar baade endila arekkán but ódde ziyánor mazé niki háñt zon accíl, ítara mas saáide giyé de nabdoijjar mazé ítarar but hórai, hóraf ói zongor zori ekkán zagar mazé ítara tíyai roiyé, Mog bagi ókkole zaiyóre ítarareyó dóri felaiyé, total 13 zon manúic. Te 13 zon inore Mog bagi ókkole dóri baade Mog bagi ókkolor kanun motafe ítarar uore kanuni karwai goríbo en hoiyóre leikké de dahá zar. Yar baade endila soledde Novembor macór 5 tarikor din endila Mog bagi ókkole ekkán buçore seng gorí felaiyé endila ziyán niki Ali Tanco hoiyóre asé de asé yíanor doriyar mazé. Taháir Mog bagi ókkolor namor Mog Raiders ókkole foittó din foittó din ítarar kraim ókkol foiladde dahá zar. Sirif íin no báinol, íin baade yó endila Bangladecór midiya ókkole, mani Bangladecór hókumotor torfóttu hoiyé de motafe zibá niki Teknaf upozila, zibá niki mani Teknafor uggúa endila fulicor boro, border guard fulicor boro eriya, buijjó né? Zibár nam óilde endila Ehsanuddin, Cék Ehsanuddin hoiyóre zibá niki asé de asé, buijjó né? Íbar torfóttu hoódde, ítarar jankari motafe Mog bagi ókkole sirif aziya no, íin bar bar endila beca beci Bangladeci ókkolore dóijje de asé endila hísab goríyore hoitó saádde no hoilé Novembor macór 5 tarikor din só zonore dóijje de asé nabdoijjattú, endila Oktoboror 28 tarikor din ó háñt zon dóijje de asé, mani Bormar fanir elakattú. Yar baade endila Oktoboror 27 tarikka sair zon dóijje de asé nabdoijjattú, buijjó né? Te endila endila ítara beca beci dake dake Bangladeci ókkolore dóijje de asé, kessú kessú isi Bangladeci ókkolor fanir elakat dóilleyó ar kessúre nabdoijjar mazé yó dóijje de asé Mog bagi ókkole. Yar baade endila mani Bangladecór hókumotor fulicor mani riport motafe eriya 8 macór mazé Mog bagi ókkole endila total 330 hañsé hañsé Bangladeci ókkolore dóijje, mani nabdoijjattú adde Bormar fanir elakar bútottu eriya, buijjó né? Toi 330 zon ziín niki manúic ókkol dóijje de asé, íin baade yó endila ítarar beca beci but ókkol ítara ki gorí felaiyé, seng gorí felaiyé de asé. Buijjó né ziya? Yar baade endila ziín niki 330 zon manúic Bangladeci dóijje hoóidde asé, íinor mazé 200 hañsé hañsé maincóre eri dilé yó wapes, endila 130 zon hañsé hañsé Bangladecór zailla ókkol aijjó foijjonto añzi giyé goi, hoçé raikké Mog bagi ókkole hon halotot raikké hoi no fare, en hoiyóre endila Bangladecór hókumotor torfóttu hoiyé de dahá zar. Yar baade endila Bangladeci ókkolor torfóttu komen ókkol di diyóre Bangladecór hókumotor hañsé sual gorédde yó dahá zar. Buijjó né? Sirif Bangladecór zailla ókkolore be Mog bagi ókkole dóredde nabdoijjar mazé mas saitó zaade en hoódde hoilé, hoódde añára honódin hoódde no fúni, añárar Bangladecór border guard fulic ókkole Mog bagi ókkolore dóijje de, yáto Mogore dóijje de. Buijjó né? Bolke ítara hoódde, ziín niki Mog bagi ókkol hoódde, endila Bormattú dáiyoré hoódde, endila Bangladecór ókkole goledde hoódde hoilé, Bangladecór ziín niki BGB ókkol asé de asé, ítara fanir lainottú ók, yáto zominor laine ók, Mog bagi ókkolore hoódde, endila dulabái en hoór aidiya. Buijjó né? Hoódde dulabáiyor dóilla, hoódde ítarar dóilla, eçe suluk goré ítarar loiyóre. Mani ítarare beca beci izzot hormat sorman goré, yar baade wapes hoódde ítarare mani duñrai de. Buijjó né? Lekin Mog bagi ókkole hoódde añárar decór gorib gonda Bangali ókkolore hoódde dóri dóri óre dhoilla borilla hoódde tokolif foóñsar. Kessúre dóri loi zailé eçe beca beci marfit goré diya asé Mog bagi ókkole, kessúre no hári loi félai de asé, ar kessúre eri dilé yó ar beca becire gaib gorí félai de asé, en hoiyóre Bangladeci ókkole ocántir sáñte endila Bangladecór hókumotor hañsé yó dorhás gorédde dahá zar. Te Mog bagi ókkol hodún ítara terrorist, buijjó né? Ítara hodún unofficial government, ítara hono official no, buijjó né? Ítara hodún bagi party, buijjó né? Ítara aziya uggúa sóiyi kanuni uggúa hókumot loiyóre keéngorí óre dhoilla borilla gorí farer, añárar hókumote sair óiye en hoiyóre Bangladeci ókkole ocántir sáñte endila hókumotor hañsé endila complain saádde dahá zar. Yar baade ar dhíkkattú Bangladecór reporter ókkol, media ókkole zaiyóre Bangladec adde Bormar border elaka ziyán niki Tomburu hoódde asé, ziyán niki Naikkensori area Bangladecór ókkoltú. Te endila ítarar torfóttu zaiyóre diyan diyóre saiyé de motafe yíantu soledde Novembor macór 11 tarikór din, yáni cómbaror din. Aijja 4:30 ttú dóra dóriyoré endila 1.5 gónta, 1 gónta 20 minit hañsé hañsé, buijjó niya? Bangladecór mani morotfuain ókkole, Bangladecítta ókkole, endila tomburur ziín niki eçe húdun gíra ókkol diyé dé asé, uá gunar gíra ókkol dhoilla bodhoilla. Íinoré Mog bagi ókkolor torfóttu haçi baade endila mani duaror dhoilla goijjé, buijjó né, geçor dhoilla goijjé. Te geçor dhoilla gorí baade entu Bangladecór ókkolttu dhoilla bodhoilla Mog bagi ókkolor zorurotor sai saman ókkol endila ítara foittó din gola hoódde endila zana giyé. Buzí faijjó niya, dhoilla bodhoilla ziín niki sai saman ókkol asé dé asé, íinor mazé bout dhoilla asé, endila soil asé, dhail asé, faní ókkol asé, buijjó niya, Mog bagi ókkolor zorurotor zeto kisimor sai saman ókkol asé eriya. Te endila entu gola hoódde endila zana giyé, endila goni goni ancto nowa hañsé hañsé Mog bagir membar ókkol ódde eçe mani Bormar ókkolttu táke. Te Bangladecítta morotfuain ókkole loi loiyóre endila ítarar ikká gola hoódde endila zana giyé. Te aró Bangladecór riportar ókkole zaga íinor mazé zai baade tahakikat gorí saiyé dé motafe goni goni 100 zon hañsé hañsé Bangladecítta morotfuain ókkole, yáto Bangladecítta ókkole endila bizara sai saman ókkol, Mog bagi ókkolor zorurotor sai saman ókkol endila Bangladecóttu loiyóre Mog bagiré eçe foóñsa hoódde endila zana giyé. Buzí faijjó niya? Yar baade endila aró ítara tahakikat gorí luwat faiyé dé motafe endila agor zodi sirif 10-12 zon hañsé hañsé zodi BGBr membar ókkol zodi endila eçe raun ókkol maitto buli bordari elaka ókkol íinor mazé endila házar házar kilogram yáto mani ton ton endila saman ókkol ítara hári loi faitto, foittó din seng gorí faitto, háto loi faitto diya, ziín niki endila smuggler ókkol asé dé asé Bangladec ókkolttu foóñsar dé. Te lekin bodkismotir sáte hoito sáte zibá midiya ókkole hoódde eriya, lekin zaga íinor mazé Bangladecór BGBr raun maredde ofisar ókkol beci hom. Yar baade aró Bangladecór midiyar mazé lekké dé, ze thaimor mazé Bangladecór riportar ókkole endila tomburur zonor bútottu zaiyóre ítara ziín niki karhana ókkolore saiyé dé asé. E thaimor mazé Bangladecítta fuain ókkole, morotfuain, maiyafuain, zendila óibo konaiya, bosta bosta endila sai saman ókkol endila mani Mog bagi ókkolor torfóttu ziyán niki geçore mani gunar gírare haçiyóre get banaiyé dé asé. Yíanottú gola dé soil ókkol baade dhail ókkol, tel óite endila dhoilla bodhoilla endila ítara nizor sugé dikké en hoiyóre hóboror mazé lekké. Ar ziín niki endila zaga íinor mazé raun maredde BGBr membar ókkol asé dé asé, ítarar torfóttu loraiyó dui ekzon íine dóri fare de no fare endila eriya. Te yar baade endila aró ítarar torfóttu tahakikat gorí luwat faiyé dé motafe endila bóle Bangladecítta duwá Marmar maiyafuain. Buijjó niya? Duwá Marmar maiyafuain íine endila Mog bagi ókkolore thiañ foicá ókkol de. Buijjó né? Hondila de de hoddé óile, foila cúruttu Mog bagi ókkole nicá dabai ókkol, yaba dhoilla bodhoilla íin, mani Mog bagi ókkole maiyafuain, Marmar maiyafuain íinore de. Te Marmar maiyafuain íine Bangladecór endila zaga ba zaga mazé íinore bise, baade Bangla thiañ ókkol íin wafes abar Mog bagire de. Mog bagi ókkole Bangla thiañ íin loiyóre abar bizara sai saman ókkol kine. Yáni ítara hoódde Mog bagi ókkolor dhoilla bodhoilla zedún activity ókkol asé, crime ókkol asé, íinor mazé Bangladecór ókkolttu kessú Marma ókkol, buijjó né, Marma koumor maiyafuain ók, morotfuain ók, ítara yó borabor Mog bagi ókkolore sáñt dedde dahá zar en hoiyóre, endila mani ki no hoó Bangladecór awam pablik ókkole zaga íinor mazé táke endila manúic ókkole endila Bangladecór riportar ókkolore zanaiyé. Yar baade aró sáñte sáñte Bangladecítta manúic ókkole adde Bangladecór ziín niki riportar ókkol asé dé asé, ítarar torfóttun hoódde, eçe ziín niki bordari elaka asé dé asé tomburur zaga íinor mazé Bangladecór hókumotor BGBr ofisar ókkol barái dibolla buliyóre diuti goríbolla, take zaga íin hefazot táke fán. Yar baade Mog bagi ókkolor torfóttu endila ziín niki siyolor gíra yáto gunar gíra ókkolore haçi baade get banaiyóre endila malsamana bizara aá za goré dé asé Bormáttu Bangladecór ókkole, Bangladecór ókkolttu sai saman dhoilla bodhoilla foóñsar, lekin Mog bagi ókkole yaba dabai ókkol, nicár dabai ókkol, ais ókkol foóñsar. Take íinore kontrol gorí fare fán. Íin zodi Bangladecór hókumotor torfóttu no goré dén hoilé diyan sis, ekkán óilde sikiuritire barái don, aró thaith gorón. Arekkán óilde endila ziín niki gíra ókkolore haçiyóre mani duaror dhoilla banai de asé, íinoré bondo gorón hoiyóre zanaiyé. Ar ziín niki duwá maiyafuar hoiyé de asé, Marmar maiyafuain uá, ítara ziyán niki Naikkensori, Sonaishari hoódiya, ziyán niki hás gorí maf gorí diyó, zagar nam sói gorí no leddún hoilé, Sonaishari bóle, e yíanor maiyafuain en hoóddiyo zanai giyé ítara. Táhir bái, ene eçe lamba gorí gorí lekí de asé, te añí onoráre baçí gorí zanai diyí. Toi yar baade endilla aró ekkán hóbor, endilla Bangladec Rohingya refugee camp or mazé goto haliya November macor 12 tarikor din dinor 12 bazi 30 minit óiye de, étunor mazé endilla ARSO r uggwá endilla furan leader, ziba niki Professor Zokoriya hoódde, ibar entehal óiye hoódde zana giyé, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Allah taire jonnot ata gorouk. Toi ziba niki endilla uggwá ARSO r leader accíl, yani ze time or mazé ARSO r bena óilde asé, buniyad óilde asé, e time ottu dóra accíl, endilla Rohingya koumor azadilla, hókolla, right olla, dhoilla bodhoilla mehénnot goijjíl. Toi alhamdulillah, tará zeén mehénnot goijjé de asé, en mehénnot kamiyab óiye de dekór, mashallah. Rohingya koum bekkún endilla Arkanottu, endilla Bangladecottu Arkanor mazé zai faijje, Rohingya hók faiyé, right faiyé. Te fottí mace mace endilla ARSO ye endilla Mog bagire marer, military re marer, buijjó niya? Toi onora dekór, beci mehénnot goré de dehá zar ARSO ye. Hás gorí ore bái, ene óile ziba niki mori giyé goi de asé, taire jonnot ata gorouk, iballa buli ore añár torfóttu hono kisimor gila cíkuwa nai. Lekin Rohingya koume hoódde, buzí faijjó né? Rohingya koume social media mazé ki ki ókkol hoódde asé ARSO tonzimor babote. Zetará niki beca beci duniyattu support fail, modot fail, aijjó foijjonto far, buijjó né? Yar baade yó ítara hámica Bormar sáñt diye, Mog bagir sáñt diye, nizor koumolla buli ore hono kessú no goré. Buzí faijjó né? Aziya foijjonto no gorér. Étolla buli ore zin niki ARSO r leader aró kessú asó de asé, ítarar hañsé dorhás gorédde. Te ziba niki mori giyé goi de asé, íinor dhoilla namor ham gorí ore zaile goi noóibo. Meherbani gorí ore hamor ham goró, en hoódde. Ziba niki mara giyé, íbare Allah jonnot ata gorouk, bekkúne dua gorér, hás gorí mui nize yó dua goróbor. Lekin Rohingya koumor afsus óile de uán uá. ARSO r uggwá leader hoiyóre namman loiyóre giyé goi, lekin ham zodi diyan di saá den hoile hondilla ham ókkol ki ki ókkol gorí, goijjé ARSO yar age, ehónor time or mazé gorér onora dekór. E yián óile de Rohingya koumor ocánti. Te tolla dorhás gorédde Rohingya koumolla buli ore onora zendilla niki uiththó aziyattú 30 bosór, 40 bosór age dóra dóri ore. Buijjó né, onora ziniki ham goijjó de dahá zar. Buijjó né, halloi mili goijjó, hontarare support diyó, buijjó né, hontaralloi mili ore ham gorór. Buijjó né, Rohingya koume bekkún hoi fare dikké, étolla buli yián óile de Rohingya koumor sobse bora complain. Te faro den hoddé hoile onora meherbani gorí ore nizor koumolla zen goriba hoiyó ze nam goródde asé, sóiyi sóiyi endilla ham goríbolla dorhás gorér, buijjó né? Te honikka hono eçé honikka galali gorédde endilla dahá no zar. Rohingya koume de galali goré, buijjó né? Zendilla niki Daktor Wakaruddine duniyar OIC r 57 decóttu endilla endilla moka fai baade hondilla bála bála ham ókkol gorí giyé Rohingyalla dekór onora. Te íbare koborottú tuli aní ore Rohingya koume dua gorér uá. Buijjó né? Dua gorér hoile buzó to Rohingya koumor dua ziba asé de asé longire tuli ore uore mikká. Ei bari. Taher Allah añára Rohingya koumor zedún niki hátiyar dóroiya party ókkol asé, especially hátiyar dóroiya zin Rohingya koumor moidanor fuain asé, ítara sóiyi sóiyi nizor koumor azadilla ham goróiya. Buijjó né? Especially ARSO r hotá ar Rohingya koumor hoódde motafe. Ítarar zin niki leader asé, ínore lead gorédde zimmadar murubbi ókkol asé de asé, ítara hóraf ónor zoriya, ítara sóiyi rasta no dahánor zoriya, buijjó né? Ar ítara ítarare hókum no gorónor zoriya, uitara gorí no farer, ítara Bangladecor dhoilla borilla zolot, iyót uót fak di di roiyé, baade kessú endilla hátiyar lorai goríbolla hoi uçílam hoóde añára ham de gorí no farir hoiyóre, kessú endilla hóraf bizara activity mazé lagi zar goi de endilla dahá zar dekór onora, buijjó né? Te iín óilde Rohingya koumor afsus, étolla Rohingya koumor moidanor mazé, especially ARSO r hátiyar dóroiya fuain ókkol zin niki asé de asé, ítarar torfóttu maze maze complain zana de dahá za. Añárar murubbi ókkole zodi añárar hókum no goille, añára moidanot zaiyóre halloi lorai goijjum boi. Buijjó né, ítara ziyán hoódde asé, añárattú yían mana forer, kiyólla ítara añárare tolob de de tolla.